Mosioma rero naki naki rero gwacha iga? Nacha gokorora nomanyete naye nacha gokorora. Inche naki okonda inche moka omonyene tata. Gaki bono maete inche Onye omosacha one gwacha koria by the way magete taiyo nyomba. Ah nimaete ase are. Eh? Ng'ama mwari? Eh komo twarenge. Ekero bono igo mwarenge amo alafu kwamotiga ase ayio nateba. Kwamotiga ase mwarenge kwacha aye bweka? Nacha gogokwanera. Ninki ogonkwanera? Amang'ana naro aye tomaeti. Okay. Amang'ana namange, naende nomaete, omogaka oyo igo ako akongechi estyle gete, lakini nacha gogotebia nomaete obangire gogoseria. Gonseria? Ogende seino. Ayio namageni, inche tara tindarora dalili ende yonsi yogoseriwa, naye are koeresa. Inche nagotebirie. Naki bono ng'ai moikerete, ng'aki eke mwakwanete mpaka egaikera mokaeresa na nkonseria? Aye nomanyete buna are. Naye goakana enyomba? Ee inche ngoakana, gose nomanyete Nomanyete mogakone korwa saidi. butwa egasi yaye ere emetienyi six. Tari bo? Ee bono naki Anya gokora? korigia egasi noyo are igo. Otete motame, tinkonyara komotama. Tindagotebia omotame, ngogotebia ebinto agokora. Aye nomanyete nonya akamwana kare maana na omonto oye. Nomanyete bo? Omwana oyo okobakorera egasi. Aye nomanyete bo? Gose no nabo o nore igo totagete komanya. Inki Omanyete okontebia lakini aye? tiga ngotebie, omanyete inche. Omanyete inche ngwanchete buna omosani, kwarorire? Naende tintagete oetere ama amakong'u omanyete obogima obo, omonto tari gocha edunia eye oche gochandeka, omwana buna aye omwana omuya, Nyasaye agotongete buya, Bono tintagete tiga ochandeke. ndarakoborie gaki, tiga ndarakoborie, ase eng'encho ong'anchete naki kiarora bono, kwacha gose ase mwaumera na omosacha one mwanyure, gose nkonywa mware gose nki, mwatiga kwatigire magete ase kwamotiga. Kwaminyokire gocha nyomba gontebia ng'a ng'a amagete akabwate bakomoooa omoiseke ogonkorera egasi nyomba. Aye tomaeti? Nkemanyete naki obwate na amang'ana aya. Aye boria ang'o omoiseke oyo, moborie ang'o mh, moborie. Omanyete inche ngogotebia obomaene naende abwate akamwana gete ase tokonywa, nonya bono iga nabatiga bono nabo bare amo. Igo bono aye tiga ndarakoborie, igo naye bono gwacha ase eng'encho kwabatiga aria, naye koireta bono. Yaya, tinereta, omanyete inche nacha gogokwanera buna omosani eh, omanyete ekero Bono. omonto agocha gogotebia egento, tachete gogotebia in a bad way, nacha gogotebia buna omwana ominto, buna omosani one, kwarorire? Orore aye inki ogokora. Inche? Omanyete nare koba aye, omanyete nare koba aye, nonye nare koba omwana oino, nare gogotebi omotige. Kwarorire? Mh, oyo ngochia gokoretera oborwaire maa. Obomaene Yaya, bono ngogotebi naende oroche agochia gogokora, oroche aye naye ogokora kera egento, naye ogoakana enyomba, naye ogokora endagera, naye ogokora kera egento. Egasi yaye nogotara, konywa amaru, Gotwara abakungu isiko, gokora ebinto bitaiyo, naende abwate omotwe omwomo, kende nkeiyo aragokonye. Nonye egasi tware gokora nonya ago akorama emanager mh, tabwati ma tabwati tabwati nonye kwerende respect ase abanto mh, na Omanyete omosani one. gwanstuire amang'ana gwakwanire gwanstuire lakini ekemanyererio nkeri ng'a neba tabwati gasi inche tingonyara komotema. Inche- Kwarorire? inche na- Naende amang'ana aywo ogontebia ng'a sijui abwate abakungu abwate ki, tinkonyara ko tinkonyara konyamanya gose naye ekemeene unless and otherwise rero oche ontebie ng'aki, ng'a bono rispa minyoka gocha aba mbabwate. Naende tari mbabwate gose na eba mbabwate ase ndarore ng'a ekemaene ng'aki, abanto aba mbare amo. Yaani tori gosutuka? Aya inche ase eng'encho omwegenete, tingosutuka, Aye bono gwas- mwegene. aye bono gwasirire pi. Inche nabwete bado nore buna twarenge ecollege kumbe gwachenchete. Yaya, omanyete Kumbe ekero omonto gwachenchete. kwa ekero kwanywomirwe, etabauti nkobera oro riria ore omoiseke, na ekero kwanywomirwe. Bono inche omanyete namwanchete korwa kare, namwanchete ngachora obogima obo bore igo, na naigete komochora rende naki ngokora. Lakini, onye gakare gosoka isiko aro ya enywomo yaito, inse komomanya naende manye ng'a nekemaene, alafu ekemaene nkeri ng'a amorore. Abwo nari ndaamini, lakini kabla ntaramorora, inche gaki yaya Bono bono iga nagotebire, bono iga namo namotigire na omokungu gochia eclub ime aria, bakonywa amarwa mh, ng'a Mosioma yarusia yaye. ebesa, naye kwamoa ebesa? Inche gaki tindaamini mang'ana ayio okwana. Nabo oranyore ebesa Obomaene nere enga aria ngogotebia. ekabati ya ebedroom nabo nere arusie ochie. Nobomaene ngogotebia, aye genda origie Nakobera oro. ondigamore gaki. Aye bono. Kwaberire narigamoire lakini tiga aende arora naki. Aye bono, naki oba omanyete mambia ne ne nekwerende ne holiday, na naki naki mobangete ngo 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 ngokoira are somewhere? Eh, mosacha one bono iga tabwati besa arang'ire, inche rirorio ndamosibi nsibi na omwana one toende. Gose mbange ngoo nda ndagokoba somewhere ase naro nabegete ekakwerende gete akahoteli gete akaya, oragende orarora ase nini alafu. Otete ng'ende inche naye tweka gose toende inche na mosacha one na omwana. Yaya naye nare koira, orarora, kende nkeiyo ekebe. Mageto one naba buna naba omorembe, oyio nere oyomo. Yaya tinakana, tinakana, nare koboria. Yaya, inche inche na omonto mbwate enyomba yane, ntaeti gosaria nyomba yane gaki. Tori gosaria. Aya. Bono gaki Bono aye oroche oroche aye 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 na kore omosani oye mosioma taibo, mwanyure ase mwarenge, kwatamire korwa ororo kwaminyokire mpaka igaa, gwantebirie ng'a sijui abwate abakungu nonya mbono iga, bono kwarure ororo, naende oroche gwachakire gontebia ng'a bono, ng'a mambia ne ne holiday eywo oche akahoteli. Mosacha one nabo togocha inche nimbwate ebesa eria mbwate enke, inche ngokora ande egasi eye tari gokora saii. Taibo, ere oche ti ntokoboka ekemambia tonywe breakfast totebani yaya rero tiga togende noreee ngochi town iga aria rende torie chips, tosherekee na omwana nere toirane. Lakini aye kora iga, tari ase obobe, aye oroche mageto ngogokonya are? Bono Obomaene obomaene tiga torakwane obomaene, aye oroche ngogokonya are? Ndaramonyorera magoso ande gaki. Torang'iranere bono nakoboria, aye oroche ngogokonya are? Nkonkonya are, ase eng'encho nkonkonya arenge ekero atabwati egasi, ekero abwate emini egasi, bono iga na ase eng'encho atabwati nimanyete ng'aki tabwati gasi ase taiyo. Tinateba amang'ana ya egasi gose inki inki inche ngokoboria in really life aye buna oroche, ngogokonya are? Lakini Omonto gose na aboke, omosacha one. omonto aboke, amarwa aroche, ebisagane aroche, Kende nkeiyo ki'amang'ana agokora, tatagete korigia egasi. Omanyete omoisa one namotebete amang'ana y'egasi naye tatagete koigwa, tari gontegerera naende aomete omotwe pa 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 buna buna amagena aria ekwerende rogoro aria, naki akorokwa maate aria, ase ekanisa eria ya catholic rogoro aria, ase abanto bakoenda. Yaya, Bwate omotwe noche omobe. ento aye ogokora, noche ento ogokora gaki ase ogwancha kwao, genda aye naigure, nkorengereria inde, nimbwate enamba yago ngoche ngwake. Yaya, abwo are gontebia manye, tari ase obobe, omanyete intwe na abasani korwa kare, tari Yaya. intwe na abasani, naye nomaete bo. Nitobe abasani, ebinto mbire bitari goo omokungu ekero anywomirwe atari gokora. Inche naigete komochora. Kende nkeiyo ekebi ogochi gokora. Aya, aye onye gotete gote gotosponsor rende ng'a bono, otagete Aye gotoira nomaete nomaete magete okong'aka, ati naye nkoenda naye ama amanye to nkoenda tore ninche ndetete idea ati nkoenda tore intwe twaetwa, nkong'aka are gochia aria nomaete aye. Bono aye ase eng'encho totageti oakwe, tigana. Tigana ase eng'encho ya Igo, ekemanyererio mo eh tigana. gwakorire igo? Nakorire. Gaki gwachenchire gaki, aye tari oria namaete, naki gwacha togachenchire. Ekero omonto anyomerwe nabo obogima bogochia bwabe igo, lasima ochenche lasima otenene na omosimamo obwo obwo. Mechando ere mwane, tari lazima. Tingonyara goshare. Bono aye egento ogokora, nabwate egasi ntagete gokora, narenge ororo korwa koregesa na inche, ntagete gosoa nyomba nsibi sibi nonya na echianga. Sawa aye, gwateba kong'akera ore? Eh, ninkoria. Sawa, Aya. asante.